Selasa 28. 28 Setwara. Setwara 28. 28 Setwara. Amen.
testimonials. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness. When a wicked man turns away from the wickedness he has committed and does what is lawful and right, he shall save his life. Ari kulele mzilizarunga. Kujimu mutati oke. Timo ya matawoshe ya sanamboshe paso de la divisa bonacatio. Agale haunhele, anesone divisa una lukodo zona divisa la matafasa de momohe. Mi arrivano tutto fino a cosa per Gesù Cristo non la donna. Amen. Ha per la vita. Udimo ndakla. Muraho Gesù Cristo in Yahshua. Avanzo hampe aki safuya. Lei safuya moya wa menzwani. Me ene. Meno na prenda na le voce pagina ne basta. Perché passando noi e parla a crescere anche. Viena ne moya wa alla. E de tu kan sa. Joare kan sa. Amen. Abbiamo detto che guardano tutti gli altri che hanno il Signore di Tirano, simula cattività da Signore. Tempo kamu pikirkan, kamu menginginkan hidup berbeda, esa sisa. Akhirnya jadi mana, ini dua dari mana, ini cukup dari mana. Ini dekat dari mana, maka disiplin masih ini kalau mana, istilah tadi, ibona
juga simfoni kali hut makamu kita sebagai jika di mana gale di sebagai ngayong ifili ya fe makamu kita sino gale kahale na kisibi megale te sa building Tivero legato tempa e guru e son cadera utan di fukunore. Chapter 1 from verses 3. Upang kemudian tatamulan warna Yesus Kristus, kawan kamu perlu menghawarona, uwete urutolete sepunge pisang, kau semua Yesus Kristus waktu. Berjalan suwe fale sabule, lesnam sukudi, lesamele, lebolukete lona hodi. Lona bulukan mata muka kumero. Dalam melihat perlukan sing bisa dijual warna harta punya kedelu. Kesana selalu sekadaran aku. Lahir pada lesante, terkemudian ini lebih mengada. Lahir pada kamu terjun penyanyi, kamu berusaha tingkatnya. Oleh itu melihatnya, hasil ibe, elemen kisang boleh saudara itu melan. Chiliona yele tukamundu, ite fetu hele poko, de trompo le fana, akaje sopraste akahan, yo le morata, la sakala mona, yo la hali so umone ukala vale, ime chongoyena, mele yakala kakaro isabrele, to teha. Ukile nte lamorena. What if you let us so to Sipilasa 134? 134 Sisutu 134 Sisutu.
Jesu ha wa maswi a nyolohela thabeng mme hobane a dule barutwa ba hae ba mo atamela ya ba wa hlalisa molomo wa hae a ba ruta hae o le hlonono ba fumane moyeng hobane mmuso wa hodimo wa bona o le hlonono ba llang hobane ba tla tshediswa o le hlonono ba nono hobane ba tla ja lefa la lefatshe o le hlonono ba lapelang ho loka ba nyoretseng hona hobane ba tla kgoriswa o le hlonono ba mohau hobane ba tla hauhelwa o le hlonono ba pelo di hlwekileng hobane ba tla bona modimo o le hlonono ba etsang kgaiso hobane ba tla rewa bana ba modimo o le hlonono ba hlorisetswang ho loka hobane mmuso wa mahodimo kwa bona le tla ba le hlonono ha ba le hlapaola ka lebaka laka ba le hlorisa ba le beha bohle ba bohata thabang le hlasimololohe ka ho nyakalla hobane moputso wa lona o tla ba moholo le hodimong hobane ba hlorisitswe jwalo ba profeta ba bileng teng pele ho lona ona ke molaetsa o molemo wa Kriste Ditebogo go Kreste. re bua mo lebitsong la ntate le la mora le la moya o halalelang amen ho malapa a mabedi a kopaneng kwano lelapa la ha Matlape le lelapa la Matlhako kereke ya modimo e re ho lona tsedisehang dilemo tsa ho phela ha rona ke dilemo tse 70 ho ba matla ke dilemo tse 80 boikakaso le boikgomoso ba dilemo tseo ke lefela la mafelo ka hona kereke ya modimo e re mme o phetse
Modimo mo babaletse, Modimo o ile a mo sika ka diatla tsa hae, Modimo a mo hauhela, mme ka hona lesika lohle le leng teng kwano, metswalle, baahisane, kereke ya Modimo se disehang, seo Modimo a neng a re adimile sona, re tshwanela ho se phutha le ho se kgutlisetsa hae. Re tshwanela hore ho lokile, mme o phetse lefatsheng lena, mekarolo ye wa neng a tshwanetse ho e bapala, o e bapetse nakong ye wa santsaneng a ena le matla, mme le boqhekung ba hae ha ka a phetsa ho bapala karolo e wa neng a tshwanetse ho e bapala. Ka hona re re mme, tsamaya ka kgotso, Modimo a o baballe mo leng teng, Modimo a o sireletse, Modimo a o fe sohle seo o neng o se hloka matsatsing a o qetela ha hao. Re kena lentsweng la Modimo, mme ke tlo kopa difounu di switchwe off ha re kena lentsweng la Modimo. Petrose kwa pele, Kgaolo ke ya pele, temana ke ya botshelela, fihlella temaneng ya bosupa. Petrose kwa pele, Kgaolo ke ya pele, temana ke ya botshelela, o fihlella temaneng ya bosupa. Tumelo ya lona ha e se likilwe, e leng e fetisang hole kgauta e timellang, athe le yona e lekwe ka mollo, e tle e fetohe poko le hlompho le kganya mohla Jesu Kriste a hlahang. Paulos ha ngola lengolo lena, Petrose o ngola lengolo lena, a lengola a re tshwantshesa bophelo ka moo bo leng ka teng. Me Petrose ke e mong wa barutuwa ba morena Jesu, ya ileng a tsamaya le morena Jesu, a phela le yena, a dula le yena. Petrose ke e mong wa barutuwa ba morena Jesu, ya ileng a bona mahlomola le ditsietsi tseo morena Jesu a fitileng ka hare ho tsona. Petrose ke e mong wa barutuwa ba morena Jesu, ya neng a le teng tseleng e yang Calvary. Me Petrose ke e mong wa barutuwa ba morena Jesu, ya bileng teng ka hodima thaba ya mehlware. Le hoja dithuto tsa Modimo di re hlalosetsa hore o ne a dutse sebakanyana se hole ka lebaka la ho tshaba masole a Roma, empa o seng hona o re ngolla lengolo lena leo re tisang tumelo ya bana ba setseng, tumelo le seatlholo. Utlwang seo Petrose a se buang ka molomo o tswang lehodimo. Lefatsheng lena re tshwanetse ho feta ka hara matshwenyeho. Lefatsheng lena re tshwanela ho feta ka hara meleko ya mefuta e fapaneng. Lefatsheng lena re tshwanela ho feta le ka hara tsietsi ya lefu. Lefatsheng lena re tshwanela ho feta ka hara bohloko ba mafu a fapaneng. Lefatsheng lena re
tshwanela ho feta ka hara mathata a mefutafuta e fapaneng. Le Petros o re ha dintho tsena tsohle di ntse di etsahala, o di tshwantsha le tshepe eo monga yona e reng ha e tadima hore e tshwanela ho nka sebopeo se itseng. A hopole hore o lokela ho ikenya ka hara mollo pele. E re ha e tjhesa, a e ntshe a e fetole sebopeo seo a se batlang. Seo Petros a se buang ha mmoho le bana ba babedi le ditloholo le balekane ba bona. Lefatsheng lena re tshwanela hore re fete ka hare ho mollo. Petros o re ha re fete fela, empa re feta hore re tle re be poko le hlompho le kganya mohla Jesu Kriste a hlaha. Baratuwa Paulos ha bua ka dintho tsena tsohle. O re mahlomola a jwale ha keke a ba lekangwa le kganya eo re lo apeswa ka yona mohla re tlohang lefatsheng lena. Ratuwa
Metso siya buang kayo. Orang Chinese. Ufita kari. Kumasko mula. Kumani, hari kekela pita. Petu wasiwuni. Ikaita ni krako. Patensa kunusuyaga. Ya. Chinese ufita. Kara masko mula. Parajuwa. Kumani leto na kuna. Asile kela. Kikali makani. Segoki hasi bella, l'età va fino a giochi, se va mangiare, che bea o che lo vaca, ma zonga o Gesù, ma zonga che molti danno il secco, yaure hati o bellete, calita fidela, una iera, un burelle, ma va bene giorge, tutti le caglietta, a che sa di qui. Guarda, Basi wengine betati nela nakashe utase utobasi wa le hare pela amre me utunella na leseo Paulo fiaswa le hare iswa le amre bani kreste ya ka haru we are taking the food ayala Renale serviso, io vi fumanza, le hare che la faccia intera, questa è che la camicia. Non oggi vuoi, I know for certain. Ubani mutim waka, wapina, ya zipa. Ubani mutim waka, kimujisaba, me akekebe. Kabakatoka dito, hanzaki, mmoja ule no foseti. Uli ni hodimu, nitakuwa, mwekani tatiki. Maratuka, mkwase Paulo siya sikuwa, mkenya bahidi mkuhaudo kia lishonele mjimrako, kimani nyamka, mtimu kasiri sahari mte, mkeke kaunata, mkeke kautole. Rina mi servizio para. Rina mi servizio tuttora di hana. Rina mi servizio motivo casi sa. Che le cavalla. La giuda che le tacchini. Se finto che sta utendo che tabazzi sinilo. Da di moha le fa servizio che cavolo uomo profeta sa. Sebetaha, kami sana masa kau tuan yang sudah kau tahu diri, selah dia, sama yang tu, barat, lepas sendena, renang punya beach. Ini Yesus, hati lepas sendena. Hari kita mengubah dalam beach, ini moya woha nila, kita hati sekiti, moya woha nila. Keona ongkang sebakasa untuk kau suri hata di masa ulikumu dari segi samso efela tuan yang buat kasiponi kali butuh empang kamu lekasenu ifashaho ijaiba baratu lezati biasa hora ya mususu waka mu nawe basantani baseti defasini rida wapesa diaparo taku seu tu hande hadi tatima ade sekete sapato ade mau kiwa bapenin diaparo Santiago
biso e Modimo re leno ke le ka baka le tlohela ke le ka le tlohela masana di khutsa Modimo wa rona ke ka dula ke tshepahala maphelo a rona kwa Paulo se ha o rena puteho ya Bafilipi le ngolo hore Modimo wa ka o tla le tlatsa ka tsohle tseo le di hlokang ka monolo wa rona kganyeng ka Jesu Kriste ka letsatsi lena la kasheno di tlo bitswa lekgutla la hudu empa utlwa seo Paulo se a se buang ha bona puteho ya Bafilipi Modimo wa ka o tla le tlatsa ka tsohle tseo le di hlokang ena ke promise e tswang lehodimo ya qetela ya dutseng sephiring sa mookamedi ya Phahameng o pomola moriti wa ya hona ya hore marati ya re bitsitseng wa tshepa me mohawa o hlola ka bona tswela ntabe na moka tsena moya wa hona wa le ka Rappelez, page 563. Page 563. Modimo mothati yohle ra wa rona wa legodimo re ke ka Ekaristi e boitshepo ka pako le tebogo ya tsholofelo ya botshelo jo bo nnetseng ruri yo e leng jwa rona ka Kriste Jesu re tshole re tlhomame mo tumelong e le mo nakong ya khutsafalo le selelo Morena mo kutlwele botlhokong ya gago ro leboga ka lebaka la lerato la hao le bonahetseng bophelong ba mme Morena ka mohau wa hao Morena mo kutlwele botlhokong ya gago ra o leboga ka lebaka la baokang bakudi le bašwang gagolo ba ileng ba okamme Ellen a bonolo le lerato la gago le senolwe ka bona Morena ka mogau wa gago
Hosana ya kgotso, kgodiso ya mmuso wa hae le kgotso ho ke ke ha imane fela. Kagiso ya morena e nne le lona.
ka sefeleng seo ntate Mtshwaro temana o qetela. Kopanya kereke e lefatsheng ga mmoho le kereke e legodimo selalong sena sa ho qetela seo re hopolang mme Eileen ho sona. Mme re hlahisa dimpho tsena tsa bohobe le veine ka pele ho kereke e lefatsheng le kereke e legodimo. O sekgo wena morena modimo wa tlholo yohle ka ntlha ya molemo wa gago rona le kgone go neela bogobe jo jo lefatshe le neilwe media batho bo dirileng se mo go rona e nna bogobe ba botshelo. O sekgo wena morena modimo wa tlholo yohle ka ntlha ya molemo wa gago rona le kgone go neela beine e leungo la mofino le tiro ya diatla tsa batho se mo go rona e nna senwelo sa poloko. Thapelo ke ya bone ya Eucharistic service. Morena a nne le lona, tlhatlosang dipelo tsa lona, a re lebohe morena modimo wa rona. We give thanks and praise Almighty God through your beloved Son, Jesus Christ, our Savior and Redeemer. He is our living word, through whom you have created all things. Kamatla amoya o halalelang, ang kanama ho Maria Mofarigo, mme a ba le kabelo bothong ba rona. O ile a phela mme a shwa jalo ka e mong wa rona ho re boelanya le yena, Modimo ntate wa bohle. Phethahatsong ya thato ya hao a utlolla matsoho a hae a utlwa bohloko ho lokolla bao ba beileng tshepo ya bona ho wena. Ka mokgwa oo a ba hapela batho ba hao ba halelelang. O ile a ikgethela ho mamella maswabi le mesarelo ya rona, mme a nehelana ka bophelo ba hae sefapanong e le hore a tla kgaole mahlahlelo a ye mobe, mme a lelekele lefifi la sebe le lefu ka tsuo ya hae. O re tlisa leseding la boteng ba hao. Mme jwale ha mmoho le tsohle tse hlodileng re phamisa mantswe a rona ho phatlalatsa kganya ya lebitso la hao re re. Holy and gracious God, accept our praise through your Son, our Savior, Jesus Christ, who, on the night he was handed over to suffering and death, took bread and gave thanks, saying, "Take and eat. This is my body, which is broken for you." Go tshwanang ha ba se ba jele a nka senwelo itse hobane a o lebohe ba ne a sona a re hona ke ka sekane se setjha a tsholelano le ba bangata ka mehla ha lenwa etsang hona ho nkgopola. Jalo re phatlalatsa bosaitsweng ja tumelo. Ka lebaka lena ha re hopola lefu letso ya hae
re hlaisa ka pele ho wena bohobe bona le senolo sena, re ntse re o leboha hobane o re entse ba tshwanelang ho ema pela hao le ho sebeletsa. Re a o kopa ho romella moya wa hao o halalelang hodima dimpho tsena le hodima kereke ya hao e halalelang. Phutha mmoho bohle ba abelanang diphiri tsena tse halalelang, o ba tlatse ka moya wa hao o halalelang, mme o tiise tumelo ya bona nneteng, e le hore ha mmoho re ke re o rorise, mme o re nehe kganya ka mohlanka wa hao Jesu Kriste. Kganya yohle le tlotla ke tsa hao, Ntate le Mora mmoho le moya o halalelang, kerekeng e halalelang jwale ka mehla. Amen. E re ka ha Kriste a re rutile, re beta pelo mmoho re re. A se kabelano ya mmele wa ga Kriste na. Jesu kwana ya modimo, Jesu melego wa dibetsa rona, Jesu morekodi wa lefatshe, ga re italetse Lamb of God, who takes away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, who takes away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, who takes away the sins of the world, grant us peace. Ena ke tafole ya morena e tekilweng ka lerato le ka tlhompho, atamelang jwale le tle le iphepe ka ena dipelong tsa lona ka tumelo, le tle le lebohe atamelang.
Ke nako ya ho amohela sakramente, mme re tla tsamaya ka tsela ke ena. Hana jwale ba tla qala ho amohela ke family kaofela, mme ka morao ho family ke hona phutheho e ka tlang. Empa le dula montse le dutse teng, hona le batho ba tla fihlang ba le ntsha ditulong ho tla ka pele ka mona, mme ka molao ho amohela fela ba nang le ditokelo tsa ho amohela esita le dikerekeng tsa bona. Ka mantswe a mang le amohetswe, le dumelletswe hore le ka amohela. Thank you.
mme ka lerato la hao re file bophelo bo botjha ho Kriste Jesu. Re laeletsa mme Eileen Matlhako baballong ya hao e mohau, tumelong ya Jesu Kriste mora le morena wa rona, ya shuleng a boela tswa hape o re pholosa, ya phelang jwale a busa le wena le moya o halalelang ganyeng ka ho saeng kae. Amen. Rara wa mautlwelo botlhoko otlhe le monei wa kgomotso yotlhe, nametsa ka tshwaro re a go rapela ba ba lelelang bašwi gore e re ba latlhela matshwenyego otlhe mo go wena, ba tle ba itse kgomotso ya lorato la gago ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. Re neye morena botlhale le tshwaro re dirise sentle nako e santsane re saletse mono lefatsheng, re gogele mo tshokologong ya dilo tsa rona le maneo a rona a re a dirileng le melemo e re sa e dirang. Re thatafatse gore re latele mo dikgatong tsa morao mo tseleng e isang kwa botshelong jo bo nnetseng ruri ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. A Modimo mo leratong la one lo lo senang tekanyo le kutlwelo botlhoko, o lere kereke yotlhe ya batshedi le bašwi mo go morena Jesu go ya boitumelong jwa go rula le tirafatso ya bogosi jwa gagwe jwa bonnetseng ruri. Amen. Alleluia. Fatseng lena le Modimo a neng a mo beile ho lona. Re leboha mosebetsi o Modimo a ileng a mo nea ona wa ho hlokomela maphelo a batho nakong eo a santsane a e lwana. Re leboha lelapa leo Modimo a ileng a mo nea lona. Re leboha molekane, re leboha bana, ka bophelo ba hao. Re leboha mmele le madi a morena wa rona Jesu Kriste ao re amoetseng, a re tsoseleditseng botjha, a re hopoditseng hore re setlama se le seng le Jesu Kriste. Mme ke ka lebaka leo lebogang morena go le molemo. Ra moithuti yo katiso ya Modimo e fetang tlhalogano yotlhe, tshegetse dipelo tsa lona le megopolo ya lona mo kitsong le mo leratong
la modimo le la morwana Jesu Kriste morena wa rona tshegofatso ya modimo moithati yotlhe rara le mora le moya o itshepo e nne nna mesana ka mehla amen tsamayang ka kagiso go rata le modimo la morena re ya leboa karolo ya pele fela mona mme re tla bitsa MC ka chorus bakeng sa ho ntshetsa karolo ya bobedi pele MC ke tla mo bitsa ka chorus pele MC a qala ha re lokolle MU pele MU tlo pele MC a qala le fetisa mosebetsi wa lona mme ka mora mono MC a tla ntshetsa mosebetsi pele Mothers Union ha e tle kubo yena e putsa
re inyaka maqeba ke tsatsing la maobane o utlwile ho sebetsahetse le ha ne re sa bonahala ka bongata fela secretary e ne le teng lelapeng la nkgono Matlhako ya ba ntse re buisana nna le yena le fumane le bone la nkgono le fumane le matshediso a tswang ho Mother's Union a nkgono e ileng ya nthabisa ka elella hore lelapa lena ka nnete fela nkgono o nana le mantswe a reng ha e le nna le ba ntlo ya ka re tla sebeletsa morena o re mme Mamogele ha mpolella lelapa le ya leboha ya ba ke tlelwa ke mantswe a reng le re lengolo le re mo ba babedi ba bararo ba leng teng o teng ya batlatsana jwale ke re modimo koong mesebetsing e etsahetseng tsatsi la maobane bosiong ba rona ba bangata ka lebaka la ho phathaganya le rona ntse re wele ka diphata ke ne ke re ho lona le tseba se mme Matlhako a neng a se rata le tseba seo a neng a sa se rate tshwarahanang ka tseleng tse le tshwarahane ka yona lena ke lelapa le sale re le bona hore ke se ipone ho ba bangata jwale ke re modimo koong ke rata hore ke re ke a le leboha re bone tlhokomelo e mme Matlhako a neng a ifuwa ke lona ha o kena ka hara lelapa leo o no kgahlametswa ke lerato le mofuto ke qetelletse ha ke fihla teng ke ntsha sehlabelo sa hore ke tla nka tikete tsa nkgono ebe nna ke mo lefella ya ba modimo be ya botshepehi ho nna maoba ha a latola ke la ka re ke letlotlo ke le thabetse hobane ke moriri o moputswa ho thwe ho ona lehlohonolo le mohau di fumanwa teng ya ba ke re modimo nthuse ke titime ke ise ditokomane tsa nkgono lelapeng la hae ka ho tjho jwale ke thabela hore le nna ha ke kena ka hara Mother's Union ka 1995 ke fumane qhoko ena e le teng ke e mong wa bankamohetseng selemong sena ha ne re bala ke fumana hore mme Matlhako o na etsa 47 years a le ka hare mokgatlong wa Mother's Union lebaka ke hore le ha na kula re le batjha re nka kano empa re le ba le maikano a rona nkgono na sa re sokodise le ka mohla o le mong motho ya ma ka phatla e opuluileng ke ka ho ke reng well done nkgono Matlhako fada nkgono Matlhako ho na le mantswe a nang a bua ke monna moholo Simeone a re morena le sa jwale mohlanka wa hao a ikele ka kgotso dulang ka leqeba modimo koong ho bomme ha re titileleng re etsetse mme Matlhako ke rata fela re bine pina ya Maria ha re tloha ho yona re tla etsa thapelo ya rona ya Mother's Union le re dula fatshe page 67 moya wa ka hodi sa morena moya wa ka o nyakaletse modimo moloki wa me o bane o tadimile go futsana balega bunyane la me jwale me loka yohle e tareke le hlonolo o bane ya matla o nketse di tse kgolo le bitso la hae le a halalela me mohau wa hae o ya ho ba mo tshaba melukonya meloko o sebeditse ka matla ka letsoho la hae o qhalantse ba ikgomositse meopolong ya dipelo tsa
kopaneng ka lenyalo hore e be mohlodi wa tlhonolofatso. Re a o leboha ka lebaka la bophelo ba lelapa mmoho le tsohle tsa lona tse thabisang le tse utlwisang bohloko. A boetse hore re tsebe boteng ba kgotso ya hao malapeng a rona. A tlatse ka lerato la hao mme wa sebedisetse kganyeng ya hao. Hlohonolofatsa bohle ba keneng lenyalong mmoho le batswadi le bana. Tshollela moya wa hao o halalelang hodima rona e le hore re tle o rate mme re o sebeletse ka nnete. Hlohonolofatsa ditho tsa kopano ya bomme ka hohle lefatsheng. Re kopanye thapelong, leratong le khumamelong e le hore ha re matlafaditswe ka mohau wa hao re tle re etse thato ya hao ka Jesu Kriste morena wa rona. Amen. Ke kgutlisa mosebetsi. Me Maria. Re a leboha bomme, re a leboha bomme le ntshwarela ke le kgaola jwalo ke ka lebaka la nako pele re lokolla MC re senya fela MC wena ka lokisa. Re bitsa Mangaung Retired Nurses Organization e tlo feta pele MC a qala ka mosebetsi. Re etsetsa hore ha re siuwe ke nako re mpe re khathe dibui tsa MC fela bana ba ba fetile. Ha re tle Mangaung Retired Nurse Organization ha itle e nyolleng ka pina batho ba holo chorus. Borapajane, boramathape le bisika lotlhe le le amana le lona ka kgomo le ka madi. Thutego ya matshediso e re kopanyeng ha gompieno go tla go felegetsa senatla se se robetseng gape le ga rona motsadi o kgodisitsweng mme Matlhako. Ke rata fela gore ke re ka mantswe a makhutshwanyane ga godisa bana ba gagwe kgotsa go laya bana ba gagwe fela e nnile motsadi mo go ba bantsi. Ga re na go senya nako e telele re tlo go bala maikano pledge of service ke e nngwe ya maikano mme o tlogang ha wa Mothers Union o rile o na le dingwaga tse a di boletseng a le mo maikanong a kereke. A ke maikano a mangwe a kileng a tsaya mo botshelong jwa gagwe mme a dirisa go fitlhela ko bothutong. Ba ba emeng ga mmogo le naga re tlo go bala Nurses Pledge of Service ke maikano a tsayang ke mooki o mongwe yo mongwe ga re letsa dithuto tsa rona tsa booki. Re eme re le mokgatlo wa Mangaung Retired Nurses Organization. Once a nurse, always a nurse. Mme Matlhako e na re le hana le mo dithutong ga ka re ke ikhutse
itse e na re ha mokgatlo o wa Mangaung retired nurses o simollwa ka ngwaga wa 2011 a bona go tshwanela gore le ene e nne o mongwe wa mokgatlong. Ke ka hoo re emeng ga gompieno go felegetsa mowa wa gagwe re tlo gore thank you mama, re lebogile thata ka karolo le dikgakololo le tsotlhe tseo di tseile mo matshelong a rona. A re baleng nurses pledge of service ba ba emeng ga mmogo le nna o tla ntshala morago. She solemnly pledged herself to the service of humanity and endeavored to practice her profession with conscience and with dignity. She maintained by all the means in her power the honor and the noble traditions of her profession. The total health of her patients was her first consideration. She held in confidence all personal matters coming to her knowledge. She did not permit considerations of religion, nationality, race or social standing to intervene between her duty and the patient. She maintained the utmost respect for human life. She maintained the utmost respect for human life. She made those promises freely and upon her honor. Father Mshwadiba, baeteledipele ba kereke botlhe go ya ka ditulo tsa lona, re a le leboga fa le diretseng marona tiro e ntle ya kereke ya church. Normally when I'm in an Anglican funeral, I just cry because it's so beautiful. Bagaetsho tiro ha re sheba nako re setse ka 20 minutes re tshwantse re maduteng jaanong koloi e ra go ipalama ka 95 octane petrol gore e ile go ja ga go eta speed limit ka mantswe a mang batho ba tlo go bua ke lopa gore bagaetsho ska heta 3 minutes ha e heta 3 minutes ke tla go stop a se ka bomo ke ka ntlha go nako e re sile. Without wasting time, the talk will let mo go re tshwaelo mathape gore a to re balla botshelo jwa ga mama Mokhaita Eileen Matlhako. Ke go tshwe eme go sa lehela ba le gae. Obituary of the late Mokhaita Eileen Matlhako. Birth. The late Mokhaita Eileen Matlhako was the youngest child of Lisinyego, Joseph, and Dinonyana Maria Matlhako. She was born on the 31st of January 1922 in Mangaung Academy. Mama Mokhaita received her junior certificate and first year matric
at the Bantu High School, now known as Suhumelo School. In 1940, she received a call for nursing whilst doing her final matric year, upon which she left for Lovedale Hospital in Alice, where she started as a student nurse. It is notable that Mokhaita was the only black female student in Mangaung during her final matric year to obtain a matric exemption. She completed her general nursing at Baragwanath Hospital in July 1947. Her nursing career. Mama Mokhaita proceeded to work at Moroka Hospital while waiting midwifery pregnancy. She then went to King Edward VIII Hospital in Durban for midwifery, which she completed on the 30th of June 1948. Her first post was with the Springfontein Town Council Clinic in 1948. She was the district midwife at the time. Her second post was at the St. Clinic in Tabantu in January 1954, again as a district midwife. Her third post was at the National Hospital in Bloemfontein as a staff nurse from February 1957. She was promoted to a sister, then to assistant matron in October 1976. Mama Mokhaita retired as a matron at Bilinomi Hospital at the age of 65 in January 1987. Post-basic courses completed. She completed ward administration in Bilinomi on 18th January 1969. Pediatrics at Baragwanath Hospital on 2nd April 1971. Family life. Mama Mokhaita entered into holy matrimony with the love of her life, the late Samuel Matlhako, on the 15th of October 1949. They were blessed with 5 children: Matlhate, Tumelo, Chuluhelo, Ulebogeng, and Siakhulu. General. Mama Mokhaita's longevity resulted in her being the last of the golden generation of both sides of her family, namely her birth family, the Matlhapes, and her marital family, the Matlhapos. Church legacy. Mama Mokhaita was a member in good standing of St. Peter's Anglican Church and served in various roles over the years. She was an esteemed member of the Mothers' Union and made various contributions to the church that she loved and attended faithfully until her frail hand could no longer bear it. Her favorite Anglican hymns included the Batlanka Baha Kreste, Legae tša gaetšo, Itumeleng Morena, Modimo o lehatshe le lewatle, and e bomang botshelo bo bale. Mama Mokhaita is survived by 2 of her children, namely Tumelo and Siakhulu, her son-in-law Mulehabang and daughter-in-law Mutlapumang and Lebogang. At the time of her death, she had 15 grandchildren, of which one, Untwanetse, preceded her, and 16 great-grandchildren, of which one, Kano, preceded her. Ke motho wa ha Morakile o setlhala, motho wa kgwele e mahutwana, ga ena bohudimo. Ke namane e tholo, e ja magope, e lala e be e ikgata motlhala e ntse e le wa yona. Morena o nkutlwele botlhoko thata thata, di mola di tsame tse ditšho tse dikgolo. Reo Senabala botshelo ba ga mama. He is the second eldest of her grandchildren. Ke Rre Matlhape. Bagaetsho jaaka ke kaile nako ya rona ga ya re ema sentle. Ka jalo ga ntla ke senya nako ka dipuo tse dintsintsi sa me go bitsa batho hela gore ba tlo go dira the tribute for Mama Mokhaita Eileen, our mother, our grandmother, and as you have seen, also great-grandmother of 16 great-grandchildren. As such, re tla biletsa go mme Matsidiso Mogwera o tlamelang losika lo ra Matlhape wa mama a tsalwang gone. O se
batho ba tlo bua ba gaetsho ga o na le sehela seo o se ratang e ka nna hela bese eno e simololang ka go e heletsang. Moradisi, re moruti le botlhe ba ba potologileng, borra Matlhape, borra Matlhako, losika lotlhe le namile. Phutego ya Modimo e rategang. Gano ga ke tlo go bua ka rakgadi, mme jaana ba borre re o ntsalang. Rakgadi Mokhaita, ga ke re ke bua ka ene, ke bua ka motho o re tsare ka ona sena puo. Ke tla tsaya hela gale le gale tse pedi tse tharo go tlhabara nako tseo rona re godile re itse ka ene. Rakgadi Mokhaita o goletse mo lelapeng le le nang le lerato. Bosestere ba gagwe o na le bosestere ba ba fo le buru o monotsi. Lerato le ne le le mogolo mo gare ga bone o no ka lerata ka gore ke tla na di-example gore lerato leo le lelemogile ka tsela e ntseng jang. Bone ka bo bone e le di-sisters Mokhaita, Moditsane, Mokwena, Motlhagomang, bana ba tlhompha bruru wa bone ka tsela e makatsang. A se ka metlha yotlhe e tla reng o na le buru mo teng ga lelapa, a nyetse le lena le nyetse. E re ga o apeile o bo gopola gore kana ke na le buru, o bo tsaya bikinyana o re tsamo go naya boruru wa ka. Motlhagomang o na dira jalo, Mokwena o na dira jalo. Ka nako ya pele go ne go na le bana ba tsamaya ko railway batho ba pele bana ba go rata ba reka ko fantasy mang ke mang mo di-system tsa gagwe ha a tla rekile Motlhagomang Mokhaita e ne le ene o tla tsamayang a go botsa gore e ka ba wa tla le o butse so seng ha mo ne ile so seng seo ke ena a tla tsamayang a sisa go butwa gagwe a di tla go mamang o na dira jalo ka nako tsotlhe e le gore o batla gore a kgone go bona boruru wa gagwe le disetso tsa gagwe o itlhela mmagwe o mo tsalang a ba momanya Mokhaita wena o tla bo tswala o tsamaya go setero wa gago tsamaya go go tsamaya go o dira gore batho ba se ka batla go ipona o se ka tlhola o ya koo ba tlogele batho ba mpone gore o tla ba boleletse gore ke phela sentle ke phela jang o se ka na ya koo batla gore nna ba tsebo gone ke ka manana a di le ka teng go tloga moo rakgadi mokgwa gagwe e ne le motho o ne a rata go sharing eo ha nna ke bua ka go share o ne a bua gore ke bolela gore o na tsaya ha tsaya se a se tsayang mo boseseng wa gagwe o gopotse gore tshwanetse gore bone ka bo bone e le di-sisters ba tshwanetse go share ka se o mong a nang le sone gore go kgone go lekana hela rotlhe so re ithutile mo go ene gore go share go important thata hela mo godimo ga moo rakgadi was a very very humble somebody ha e ne le motho o ne a ikokobeditse ka nako tsotlhe e se motho wa lerata ha e ne le gore go tshwanetse gore a komanye mo le mo teng ga lelapa o ne a tlhatlhola bueletsa ko thoko e tla go bolelela se o tshwanetse gore o se dire a bua le wena sentle jaanong ke tswelela ke bo ke re go a bolelela mo gore e ne e le nurse ka nako ya gage ga a simolola go bereka mo e leng nurse ne ke setse ke le monnyane bana ba rwala dibereke tse ditšhono ba botlhogong jaanong diverse tse ditšhono tse tsa bone ne di kolonoka ka cake flower jaanong ene ka gage go supa gore ne le seithaki o ne e le tsa kolomake ka cake flower o ne kolomaka ka baby powder jaanong baby powder tlhina baby powder e ne e fiwa ke nna o na le sepilike ke bokana tsa mo ne di ditšha fela a re o yuke ka moso ga ke e tsamaya berta ka ka yone so ka lemoga teng hela mo ke tsetse bonnese mo go ene ka tla go botsa manese tshwanetse gore ba tlhe monate tshwanetse gore ba nne sekono because yanong ka phepho ga ba ke ditlhako tsa gage tshwanetse ke nna ke diploma ka tshwanetse gore di nne sekono le botse ya gage e tshwanetse gore e siame ke hetse a ke go senyang nako ka rata gore ra kere bo rra Matlhape ke sa gore le itsetse mo go rakgadi ka bohumble ba gage le gore lerato la nana le lone more than any other thing ke rata gore rakgadi o na rata sharing lerato ba gaetsho na re lerato le tshwanetse go ratene ka nako tsotlhe and o re rutile ka gore o na tsamaya bo sesele ba gagela botlhe ditlogolwana tse gore a ba ruta gore le kgokaganye ka nako tsotlhe because o na tlhaloganya gore losika ga le ya ko baneng le a kgaoga so o na le ka gore le re kopane ke ga mo ke ka mo tsela eo
bana rona yaanong jaana ditlogo bana ba ithutileng gore ba tshwanetse go bagakgakgang ka nako tsotlhe ke a leboga. Ke a leboga mme wa Mogera. Ke a leboga mme wa Mogera ka gore itsise ka botshelo jwa ga mama Mokhaita a santse a gola santse jaaka o rona rata sister tsa gagwe le their brother malome Itumedi. Bagaetsho re tla tsena jaanong mo go ya bobedi tribute mme Lebogang Matlhako o tlamelang Tshika Yora Matlhako ga o na le seela mo kana. Ya go pejane ya ga mama Mokhaita Matlhako. Ke tlile go bua mo boemong jwa Bora Matlhako. Ke representa mama yo e leng ngwetsi ya batlhapii ba ko Sekhi Ditirele Dikhuting ko Taung. Ke motlhapii wa ga Molehe o thipa o mobutsiwa wa thipa e shwadi. Ke ngwetsi ya ga Mmamosadinyane Madithou wa khiba e ntsho e makgantshetse Mabolele o loleme le borethi Molatshware banna ba ithapa. Namane ya tholo ga e ke ja mokope e ulala e be bua e ikgata motlhala e ntse le wa yona. Ke ha ke ne ke mo dumedisa go ya ka seboko sa bo Matlhako ba go tlhapile. Mama go tlhapile go nna ngwetsi ya batlhapile. It was not a magic, it was a blessing. Go nna le ngwetsi e tshwanang le ene. Legae la ga mama mo magae a mabedi a go ga Matlhape le go ga Matlhako e nnile a home for all the members. Thata mo go ba ba tswang ko Taung ga gona losika ba bontsi ba bone ba sa itse Mangaung a kere nna re tswa ko magaeng. Yaanong ga gona le motho o dulang ko toropong rotlhe re batla go itse kwa a nnang teng. Bontsi ba losika bo kopane ga ba tla mo Mangaung ba itlha ba kopanya le ba ga Matlhape gonne mama o na le lorato a le bonolo a le boikokobetso mme a le segatamela matsi. Ke ithutile go buella bo Matlhako e le ga ntlha re le ko tirong ya phitlho ko Kimberley ka gonne nna ke mo itlhetse a setse a godile. A mpitsa a ntlha re nana hela go te mama Tlhako o itse gore go tewa wena. Ke re mama nna se ke be ke bua gope jaanong ke go representa yang a go tla bona ka go fetsa. Ke ha o itlhile ngwanaka a re ba ke batlhapile a ke re wa itse gore ke ba re basadi ba Molatshware banna ba itshaba. Jaanong o tla tshwanela ke gore o dire jalo. O na le melaotheo
mo tsa bongwetsi wa gago ko botlhaping. O ne a dumela gore mo botshelong sengwe le sengwe se o se dirang se nne acceptable to God. Number 2, molaotheo wa gago o mongwe e bile gore sengwe le sengwe se o se dirang it must be satisfying to you. E re ha o se dira o thithibale pele. Sa boraro e ne ile gore sengwe le sengwe se o se dirang a ke mo community go lenyalo go tirong o se dire gore it must be a benefit to the community and especially to your family. Go ga Matlhako ha o batla ba go tlotle o tshwanetse o ba palele tlotla eo. O ntse o ile mo tlase go ba bontsha ka gonne motho o tsosa modu batho ga ba go bue sentle a dira sekai se sengwe sa gore a ke re batlhaping gore go te basadi ba ne ba bolaya tlhware ba nna ba le ba itshaba a re ke batho ba mabele jaanong go te tlhware e ne a tsena e le gore ba ne ba itshietse mabele ke teng ka mokgwong basadi ba ne ba kgona go bolaya tlhware a re yaanong ga ba bue dipuonyana ga itshietse mabele a bue dipuo tse tsa mabele o se ka ngangisana le ene o mo tlogele o tla mmona ka moso hela ha tsa mabele di fetile o simolle ka dikgang tse e leng gore kgale o batla go mmolelela tsone o se ka bua ka tsana di bua maabane a nole mabele ke mama o jaanong ka gone ga re na nako e ntsi ke ne ke tla bua tse dintsi ka gene ka gone ke ithutile tse dintsi mo go mama. Now that you are gone, our coming to Bloemfontein will never be the same again, especially at Christmas. O nnile le maina mo kgolong ya gago. O re rutile gore losika re kopane ka losika. O ne a kwadile di-notes tsa losika ka tatelano a ba re tlogela le sone seboko se ke ntse ke mo dumedisa ka sone gore ha re ntse re tswelele re se ka ra itebala. Ka jalo ne ke re o ikreetse maina a ke tla dirisang ke re Mrs. Botsofe, Mrs. ke simolola go bona selofe, Mrs. I'm on and off, Mrs. I'm confused. Ke re robala boroko ngwetsi ya batlhapile jo bo senang ditlhabi ditlhobaelo le ditoro. Good night, ma. Montsamaisa bosigo ke mo leboga bosego. Dumelang bagaetsho. Nna Mokgwa Panyane. Sekolo sa boraro sa ga mama. Ko mabitleng go tla nna le opportunity ya go dira a vote of thanks. However, the Pajani and the Matlhako families felt that there are certain people that we need to thank during the service, one person in particular. We want to extend our eternal gratefulness to the people that got our mother and grandmother and great-grandmother to the ripe old age that she was able to achieve. There are too many people to mention by name, including family members and relatives of Mama. Some have already departed this world before Mama, and we thank them posthumously. Fortunately, there are some who are still with us. People like her daughter Dumelo, who took care of her every December. Os KB,
Mama's daughters-in-law, one of whom was standing here right now, grandchildren and neighbors. However, there is one person in particular that we feel deserves special mention, and that is that lady sitting over there, Oskilibide Nsekang. Oskilibide, there is no amount of money, no number of words, nor any reasonable prospect of ever being able to properly thank you enough for the incredible care you gave to Mama. You loved Mama as if you were born of her own womb. I know that she loved you tremendously too. I remember January when you came back from leave and she saw you for the first time. The joy on her face on that day is indelibly imprinted on my mind, and that is something I will never, ever, ever forget for as long as I live. If it were not for your love, attention, knowledge of and care of your mamzo, perhaps we could have been sitting here a lot earlier than today. You are an esteemed member of this family, and your legend will never ever be forgotten. Thank you. Gore motho mo go na le wa sa mo itseng bagaetsho a eme le mmone motho o buang ka ene. Jaaka re tsholo gore montsamaisa bosigo ke mo leboga bosego. Just a note ya gore kutlile Mama Tlhako a bua ka yone gore mama o na kwetse sika and so on. The other thing that she did, as you see this obituary, it is almost verbatim written by her. Is and that, but otherwise, as it is, as you see it here, Jana himself, it's an autobiography of her life. Item number 7, utabiletsa jaanong go mme Malibitsa Josephine Malefane yo e ne le tsala ya ga mama ebile e le moagisane. Le ena ka nako tse ding ha maphajane a ga kitse gore o tla dira jang ba mo founela go Josephine ke kopa o tsene mo gae mo lo bone gore o ka thusa mama ka eng. Apparently at the beginning mama simula nna le diabetes. She then, helped Kilibide how to administer the injection and things like that. So also, Justin, Bonne le bontate ha ke itse gore ke simolola kae, because mo ke bua ka motho mme wa ka mme Mama Tlhako was not a neighbor to me. Mama Tlhako was my mother. Mme Mama Tlhako e ne le mme wa ka ga ke na le mathata ne ke a latlhela ko mme Mama Tlhako. Mme Mama Tlhako o nkgodisitse. Mama Tlhako o nkgodisitse aba
sengwe le sengwe se ne ke se batla ga ke le mo mathateng ke ne ke se ga ke ya ko mama o tla nna le nna se ke se itumelelang ke gore mme Mama Matlhako jaaka e ne e le mmatla bana ba ga mme Mama Matlhako they don't take me as a neighbor ba ntseya jaaka sister wa bona o motona mo se nka ka se buang mo baneng ba ga mama wa ka gore abuti go tloga gompieno re shebile wena gore go diragalang mo ga mama Mole re shebile wena wa itse go mothusi wa gago ke abstinent e nna go ne le se sengwe baneng ba nne wa ka e nne di itse gore le nna ke teng mama o nrutile mare go nruteng mo gae esenetone ko Phahameng hospital nna ko gae a ne le mme wa sotlhe se ke ne ke se tlhoka go ya ko mme Mama Matlhako ke leboga Modimo o nomphile mme o tshwanang le mme Mama Matlhako ga ke na go bua gatelele because le lentswe la ka le a gana se nka ka se rang ke gore mama wa ka tsamaya ka kagišo Modimo ke ya go se beletsa amen Bagaetsho ra leboga o Josephine earlier on I got word that we had been given extension, but I wasn't supposed to tell you. But now that extension has expired and the Hesh is waiting. They want us to leave. So what we will do is let me make some announcements. Only 100 people are allowed to go to the cemetery. There are tickets that have been issued, and there are still how many left? 3. There are still 30 tickets for people who don't have those tickets who want to go to the cemetery. Only 100 will be allowed there. The rest of the people, Baba Sai, go Phahameng Cemetery. Le tla tloga ha le ya go gae mo le tla le thusiwa teng ba tswana ke ba gae ba sa eng go maditeng le tla ya go gae mo le mo tshwene mo 6474 le tla le thusiwa ha ba ba ileng go maditeng ha le tswa go maditeng ska lata mo gae le go Mahube Hall go industrial area go ga sinki la itsa ke ba tswa banga o thusang ba sa itseng gore ke go kae le tsamaye le bona ke gopola gore church warden o tla bua go maditeng go boloka nako le acknowledgement of messages and briefs of Tajira go maditeng re a leboa re fihlile qetellong mme re leboa MC ha re tsamaisitse go fihlella mona mme jwalo ka ha ditsebiso di se di entswe re tlo tswa hona jwale re ya mo re lo phomotsa mme wa rona teng ke rata go bua le mme Ellen utlwile mme a sa gore ka nnete mme malema wa re o na sa batle ha bitswa mme Ellen empa la ho le jwalo ka ha nna ke ne ke mo bitsa jwang o tla mo utlwa mme tsamaya ka kgotso o lo tsebisa Father Sehau hore re ntse re le teng re ne re ya nako e kgolo le nyane re buisetsa Slanlo le mme Maphalatsane o re dumedisetse Father Sehau le mme Maphalatsane o re hopole ke rata gore ho wena mme ha o tsamaya letsatsing la kasheno ke thabile kasheno ho utlwa hore o motlhaping o thiba
ke ne ke sa tsebe gore o na le thipa mme fela ka sheno ke utlwile gore o na le thipa a re emeng re feletse mme